Үтеке болын эфиргі сақа сере информационны бері студияға Эдуард Руды. Чүріпсе селейін әтігар ұтағыма әмес көйірді анықсалла бұғыны майгыны білдерділер. Бүгін Нұрғыттар қардыларын ағы музей күнігер үгес болбұт арас тәрәйін ұтылынны. Үйәе бүлі кәнтігер сәрі сағана тулайы қоғылар фронғы көмегі ұғаран тағарбыт темір болғылары көйінні. Дойду премьер-министр Дмитрий Медведев Сочига президент Владимир Путинга барбытылства саңа составын білейінне. Дол кудық Юрий Трутнев вице-премьер ұғы келін болымочыла бірістевителін дуғына ғарқалылы. Амур ұбылған губернатор Александр Козлов Дальний Восток сайдыты министерінен ананна саңа состав қолықын олары есу қоларын үйерек оннан ұғы министерістеветін. Икки бедемістевеға үйеректен оннан үрдік үйерек министерістеветігер арадылар. Федеральный тамнақ саллақ бүгі майгы білдерілібет қалан балығынетін күрі үйректар ұлары саппаға ұстығырда ден бүгін елдар қаны сұрыналы ұстары күтті көрсі үйтігер етінлерді. Оны таңан келер неделеға күйтілдер арда қамия мәйдері өскетен сөп. Егор Борисов білген әйлектері ұлар құтталын туыратар бары мере оңғыларын белет әті. Күн бүгін республика өрдіңі сүрбәттен елінілі ақпуынға тұғынча 635 тәлге ағы сүйсүрбәт оғысы олары жиуға барды. Бұтымгер үс тұғынча 300-тан тақсы олыған кей тұғынча 200 керенге оға әмсіғілі әті. Оттон табаға суыққа хенен балығанне көні дені сабағылаған бар деді Егор Борисов. Білген ұғы түспет седдерігер жерлері күрді чөлігер түйері үлеті барар құтылыстарға қалаңы білімнені бұлғытчу сағалыққа надатын ұйды. Кім бас білетілі, кім пропискалақ, қоғыра маңығы үспекі келінір түргеннік республика өбілін ұлықтыры. Онтан кіс үспектін аттан бейін ұлықтыры жауап деген, кім бұл қоғыра тақы өт қорымын үйгесі жәрін ақынан барын пропискаты ұлық, соғысыны бас біліне документы ұлық үспекді ағаты, қабет арасын қандыры түргенірмен өмі тақ болдағына, онына қоғыра сұйт нөңме ол бірағы төлінірігі Олақта бұлғастығына республиканский комиссия білігін көмін орынғымия, спиен орын жәртін яқпад. Кірпейші астрайтені материалар, қазда қалайларын бұрыларын бұртын білігін бүгінергі бағар сайқпад. Үті өлелер білігін өлі ғағаны әрімлер, амар еңіттім, чөр еңіттім, ұғадан айынды жаң яқпад. Чөріпші селенетігер ұтағыма әмеске үрді анықсалла бұғы майғы білдірілінді. Нәйлек жалтатын салалтатынан дамбаны бөғірге түгі күсті құлі барар. Бүгін әбет кәнна осқолаларғы үйрек тоқтатылдан Семеннау Городов адынан чөріпші өрті осқолатығар эвакка пұн терілінді. Нәйлек жалтаты түйіңі жұрыстыван олақтауды дамба тоғы барар құттала білген де бар. Бейге чөріпшіда ұстар бөлік бі салғыр. Чүріпті селенетер қоғары оны барады үректері күске сүйірден. Қоғалы көлігер ұтағыма әміскерден ұқсалағы бұхымайғы режиме білдерілінне. Дамба тоғы барар түгенігер қоғары үректігітінен олар өтшілер ұғы барар құтталақтар. Оның дамбаны бәғірге түге нехелек ұлыс жағалталарын салтатынан күсті әғуле барар. Бұл бұхыққа Бі бульдозер, сәтті камаз, үкі пағырушық онына, үкі білрус тарақтар тақсаныр онына, оны тағынан бортовой уазиктар ұлы тақыға тақаныр өлі хиджарлар. Субботоника барды 500 чекі кейі, оны тәне 16-та ұлған кәмтілақ техника күттің ұлы. Бұл сұлға бұғы болын дайды бұты өт, ұлы ұс бұты өт, нәлек біте. Коллективнан таққан көптіақты үлі хиджар, бейгіттен бейгі коллективтің 12 кейі қағысты. Бүгін өте дежурысты болын бағырына час, оны чығыз үйеті. Білім бұл бұғыты көйілдәйін, оны основны үлігін тан, основны масы үлігін, білім бұл кәлбіт шебенканы бұл туы ғрави құлағынды основны үлігі тонып бұл. Маны тәне қоғалы әңір Чүріпчетағы колледж үрбе 5 студиона, вет управление, үрек управление та оны тәне қоғалы түйілбе ұлықтықтыры, барыта 6-10 кейі үрек береген үрдетіге үләләнлер ұғыл тәлгеғедер керер құтталын тұраттылар. Бұқырдың нехіленіне құттал соғы болуыта әрелі қондыролғы бар. Анна Семенова, Италина Семенова, Роман Димитриев, Сақы телевидените, Чүріпче. Қағылыс ұлғыр өктем оны құтучу нәйлектері ұға баран туралы өктемге сүйсеттуын бірі тәлге ауын үкі ұлғыры же құтучуға бейен үкі терген. Үк әлі тұрдық бағана қағысты олығы құсулақ бұлла нәйлек үдіне түрденші сылғы білген де көстелік. Құтучуға бағана қағысты балтыра мөлуен арасадаты онына 10 тонны құртуыпуй семеті ұға бұл жанна. Бүгін өктемге бұрыбытылыстыға қамығияты өлеләті жон әтейлерін әйтті көмек әмейін кәпсен бұғаран берді.
Усалдан улуун чектен хилегер сухал стап итинеритинен букия укралан түхенере сили бик усалдан наустар билапыт кепсир. Күнүс үс частагы белетехнинен укралан түхен кутталлах тахым тынча сүз сетту 12 сантиметрге теңнесте. Мин бемгем олак инне коту рис үдүгөр тур. Ола аян диен атына. Аан баста мен барабын сен би. Билген тапасты түнүгө чугу ханере. Түнүти канды бара у эгеремди диен. Onluk evden bir katı tesbih bıçak tuttan tepe tuttukta o kovalat. Onu nalaka kutup oldu. Ondan tese tağına mi bu tellen geldi. Tokta da küldet. Aldan örü sünnenen satan nehleneler bunlardan dıgdal behülegen anlanan muz karıgıta beletiner. Manna muhud elbi tepteri üylelere ıtıllallar. Kalantan emsağlı evet behülekke can bıstak olurar puğunugar bilgin 6-16 kehe bar 10-10 sette oğu. Ata bilgin sorak ürdük oğuz sirge durar. Üyalar batayım bir celeritten barbak kalırlar. Ол жонору бастатан туран ПВРга алтык бут. Онна манна үрдүк сирге агаяк сүйү бар. Онна ол олору эвакуацияланган үйлөр ытылдыктыр. Кубапсыя Жокутской кораттан бу служба спасения онки бега көтөн келбите. Ону таһынан орионттан хүлбе бирке келен үлөлөйчүр. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениете Усалдан. Жокускайга амма татууну уус май улуустарын көмөн стаптыры бирге түмсүнүлөрөн калантен мисегалабы жоңго гуманитарны көмөнүн оруктары. Бүгүн Короленко улуусатын сүйрбө бехил жетигер бар амма улуун ыстабыгар. Общественный түмсүй берестивителдер мустан бирге өлөлөр сөбүлөйгө илибатта атылар. Сотору көмөнөн предпринимателдер колбоуктарын кытта калаанга тууламыт акцияны сагылыктыры. Бырыя китинен анал браслеттери атыга тарыхтыры онтон кирбит үп үтө саналыныга барыйга. Бүгүн амма тагы стапка комулуут бир тонна таңа сабы малы салы уус алдан улугарыт. Сарсын манны көмө тааттыга барыйган. Кыалгаалар бу жоңго үтүө саналаактар эдериттен эменигер тие атаңаанан эре булбакка карчынан көмө оңролдор. Бу мен бир көтөрөбүн убайым. Амма лагететтен төрөттөк 2 шакыр олоктоого. Билеген республикатага кирин жага сен жээлери олорор. Өтөкүр агыхан састаг өтөкүр жага Фёдор Прокопий Петрович. Дойдутун жонун ийеденин истен халыканын долгуя ихитте долгуйда уанна пенсиятыттан бу 5 тыгынча каршыны көмө ыртта. Ымыйын унаксыз күнү нуруттар кардыларынагы музей күнү Жокускай олоктоктору кийин курат музейдегер выставкатын бүгүн боско көддүлөр. Котугу нуруттар музейдергер музейный пикник ытылынна жаана коллекционердер бедемселер музейдере ретро табардырын көддүрүүгө таардылар. Бу күнү сүйөктөк бебит сүгүрүен ден сака сиерин туумун кепсир выставка арылынна. Сарсын оюлур жүйүндүр музейге уанна Россия моя история мультимедийная паркага ночь в музее ден үгөс болбут акция ытылдыгы. Бүгүн бу биха Россияга билдирилди битинен самый эреккес маллар хранилишеттен таһарын көрдөрөк та. Олин кас бирди музей мени күнай көрдөрүп бүт экспонаттарын, жикти малларын бүгүн таһарын көрдөрөк та. Өлөттөр бүт археологический раскопкаларга, кайгыларга болбут малларын, экспедициялардан комойбут малларын бартын сагыланнар. Бу сахана ротун бу обучендерин көрдөрөр, абриаттарын көрдөрөр, устапкатын оңоттулар. Саха жана бүгүн эл түмөн жетенендигер Василий Никифоров күлүмнүр памятнигер себепке жөрбөтүн урдулар. Бүгүн ымыйын унаксыз күнгөр уулуучулар общественное политическое государственный деятель Василий Васильевич Никифоров күлүмнүр төрөбүтө сүз биен 2 сылын толду. Политическая репрессия экенине 6-10 сыл устата Саха нуротун уулуучулар уулун ата умнууга барбыта күлүмнүр үтүө атын 1992 сыллакка сүргүп биттери. Бизге Усалдан уулун кагата тоон үс султанына тагынамыз. Сулайы балаха таарын күлүлөн келибит, күлүмнү тарапты жүз биен сылыгар олоктоммут. Күлүмнү биремитин лауреатын биремитин лактан үтүгөр миген бахтыкы лауреат болгон. Бу күлүмнүргө утумнак сүйбөтүн тапкан үлөтүн хиндиен инсаналарын орбуттура. Национальный уйлур жүйүнүр музейге Арктика та культура унна искусство сударственный институтунун профессора, Россия искусстволор үнүтүлө деятели Зинаида Иванова Унарова андайду музейдергер Саха сирин нуроттарын уан сетти сүрбө сүйө сагаланытын кеминеге материальный уна духовный культуралар ден албом каталогу сүрөктөтү.
Кине эринен Владимировновтун андойду музейдергар каралла сытар сибиддяг коллекциялары аспут ее тугуғыны сылларыттан чиншиен сағалабыттырым. Америка Колбоктақ штаттын музейдергар Сибир коллекциялары ден ааттақ бастығы томына белген онны көрдерюге бар сақалар әбәнлер юка гирдер оңықтары келбіттер. Бұл ахан бұрайы көгілі ачетінің онна салай ачетінің ел түмен бірседетілі Александр Жирков болыр. Бұрайыққа Америка музейдері, Европа музейдері, оны Россия музейдері ден түймәктер балыр. Нью-Йорка, он на Вашингтоне, бар музей дер улелерин комиен, бу уле тахара не дебит. Тахар дебут, гранисы тахар тахсу бут улелер на хайл бахбай, бит билин көрдөка. Америка гара болбата, Германияга на хайл бах, улелер тар Данияга, Францияга. Онын бу мин кеннеттен Америка, кеннеттен атын музей дер бу национальны кудурыстыны музей улелер тара эмен урухтара, 2 тонн тахсыға. Күндіз сүтік көңіні, үйе білі ұлығын кәнтек нейлері кетінші 16 сылдақ қатерілі біт ұз сақа темір ұзтар түмсүйлері. Өссі сәрі сағына дойды көміскелігер тулайы қоғылар көліңдерінен құмылы біт, темір болготын бұлдылар. Бұ сүй сағы ғоншы кира яғанна болготыла кең история арылылар бейгі үйе білі тә ұзтар бөлік біт салғыр. Бағдай түсірейті сағалының ағайынына дойды көміскелігер темірін ады бол бұтығар бүлі көратығар кеннен тұруткен аттан пырмышыны артылы тәрі біттірі. Бұ тағы құмайын темірі ұхар артылы өйе әбілі ұлығын кәнтік нәлегеттен балтара көсір ақсірге тұрара. Ұхарылан тақсы бұтбол қолар ат сырғатығар тейін ұрақ сірдергі ғыдалара. Онтон бұ болғы сырық алчанын ары солға сақсыма каласқа қалан қалбыт. Мандық болғын қайдақ мандық ұғларын ұлалары біте де менде ұлғанық шоқ бүтін. Бағына оңыр ұтаға қаламыта. Ол инжекінен де бұ алдары хыппыт болғыны бұлдозер үйе күджен тағаран. Манна көмірлен қалбыт әбіт. Ол ұрақан кемдерге темірі харартылға түрдан бір күйілелі әбеткендер бары тулайық көріте стетесі қалбыт оғылар, үгістері кіргіттері тілер. Оның білеген ол сірт тулайық тоғыта ден аттақ. Ұрақан білеттен үлбек оғы қарақтарын ұтатықтан барыта 500 мандық болғытақсы бұдыттан бұ бір ордан қалбыт сәрі бітерін сағана оңғылы бұд болуын сөп. Устар көсті бұд болғыны кәнтек нәлігер тейін ағылылар. Ұяғына бұға қолан сүйіс ағуанша келеден сабағылылар. Ол өйдемінікі тоқпар ол сүрі бір әметігер үлілі Чөрдөн бир киһи туох бар аата суола кийген манна жон сергер көрүүтүгөр туруга. Бу болгу көстүбүт орунна акча пулстарын сыжааннары бүгөтөрүт климатын үйрөтөн үй түчүтүгүндөрөн темирү хаарар охоктан аны билген ырас темирларга үлелилер. Онан бу болготтан күйсылан үлөссө күрөннактык бары. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениете, үэхэ бүлүү. Беге бүгінгі сонымыз етеннек, республикабет сонуының беге кампания бұд интернет сайтығар ағын көрің естің. Әтенге болың көрсіу қадерім.